Васильевич үс сылтан ордук кэм устата күүппүт уруок саҕаланар звоногун тыаһын көһүтэр, тоҕо эрэ улаханнык долгуйар быһыылааҕа. Эдэр учууталлар кини сэриигэ ханна сылдьыбытын сураспыттарыгар быһыта-орута эрэ кэпсээбитэ. Саныыр санаата, өйдүүр өйө барыта оҕолорго маҥнайгы уруогу хайдах саҕалыырын туһунан этэ. Уруок саҕаланар звоногун тыаһа чугдаарбыта. Ону истээт сирэйэ итийэ, сүрэҕэ күүскэ тэбиэлии түспүтэ. Онтуттан уоскуйаары бэйэтэ бэйэтигэр «Спокойно, спокойно» диэн долгуйуутун уҕарыппыта уонна кылаас сурунаалын кыбынан иккис кылаас ааныгар кэлэн тохтообута. Кылаас иһигэр оҕолор саҥалара, паарталарын аһан сабан лабырҕаталлара тигээйи уйатын тоҕо тардыбыт курдук этэ. Күөмэйин чөллөрүтээри хаста да көхсүн этиппэхтээбитэ, хаалтыһын көннөрүммүтэ уонна кылаас аанын аһан киирээри турдаҕына, оскуола дириэктэрэ Роман Михайлович тиийэн кэлбитэ. Николай Васильевич үтүө сарсыарданнан кылааска киирээри тураҕыт дуо? Бииргэ киириэхпит. Мин эйигин оҕолорго билиһиннэриэм. Урукку учууталларын Зоя Михайловна оннугар аны эн саха тылын учуутала буоларгын биллэриэм диэбитэ Роман Михайлович кылаас аанын аспыта. Сибилигин аҕай айдаара олорбут оҕолор оскуола дириэктэрэ уонна билбэт киһилэрэ киирэн иһэллэрин көрөөт, бука бары ойон турбуттара. Кылаас иһэ им-дьим буола түспүтэ. Оҕолор бары Николай Васильевиһы чоҕулуччу көрөн тураллара. Быһыыта, оскуола дириэктэрэ туох киһини киллэрбитин билбэт этилэр. «Дорооболоруҥ», диэбитэ Роман Михайлович. «Дорообо», диспиттэрэ оҕолор. «Олоруҥ», диэн баран дириэктэр илиитинэн олорун диэн көрдөрбүтэ. Эмиэ паарта хаппаҕын тыаһа хойдор, оҕолор олороллор. Кылаас иһэ чуумпурбутун кэннэ Роман Михайлович: «Оҕолоор, бүгүҥҥү күнтэн саха тылын уруогун Зоя Михайловна оннугар аны Николай Васильевич Егоров учуутал үөрэтиэҕэ. Өйдөөн кэбиһиҥ, баҕар үгүскүт аҕаҕыт уонна ийэҕит киниэхэ үөрэммиттэрэ буолуо. Кини Саха сирин биир кырдьаҕас учуутала, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа диэбитэ. Итини истэн оҕолор бары Николай Васильевичтан харахтарын араарбакка чоҕулуччу көрөн олорбуттара. Роман Михайлович. Баһаалыста, Николай Васильевич уруоту Баһаалыста, Николай Васильевич уруогу саҕалаабытынан бар, оҕолор эһиги кырдьаҕас учуутал үөрэтэрин болҕойон истиҥ, диэн баран кылаастан тахсан барбыта. Роман Михайлович эппитин иһиттигит, саха тылын уруогун аны эһиэхэ мин үөрэтиэм. Өйдөөн кэбиһиҥ, аатым Николай Васильевич Егоров диэн. Билигин эһигини кытта билсэ таарыйа кылаас сурунаалыттан ааккытын ааттаталыам, ким аатын ааттаабытын туран баарбын диэхтээх диэбитэ. Кини кылаас сурунаалыттан оҕолор ааттарын ааттаталаан барыларын кытта билсиспитэ. Онтон үөрэх дьылын маҥнайгы чиэппэригэр неуд сыананы ылбыттары туруортаан Вася Терехов, төрөөбүт саха тылын билбэккин дуо? Тоҕо үөрэх маҥнайгы чиэппэригэр үс неуд сыананы ыллыҥ? диэн ыйыппыта. Зоя Михайловна биһиэхэ биэрбэтэҕин ыйыппыта, ону мин кыайан кэпсээбэтэҕим, дии-дии Вася Терехов чыпчылаҥныы турбута. Вася инники өттүгэр биһиэхэ туох сорудаҕы биэрэрбин болҕойон истэр буол, диэн баран Николай Васильевич саха тылын ис хоһоонун төрдүн быһаарбыта. Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин иннинэ ыраахтааҕы былааһа баһылаан олорбут кэмигэр саха тылын аан бастаан кимнээх уонна хаһан үөрэппиттэриттэн саҕалаан кэпсээбитэ, онтун түмүгэр эппитэ. Аан бастаан Россия наукатын академиятын учуонайдара немец төрүттээх Отто Николаевич Петлинг уонна Александр Миндендорф 19 үйэҕэ саха тылын үөрэппиттэрэ. Ол иннинэ XVII үйэ бүтүүтүгэр, XVI үйэ саҕаланыытыгар сахалары христианскай православнай миэрэҕэ кытыннараары аҕабыыттар саха тылын үөрэппиттэрэ уонна таҥара кинигэлэриттэн сахалыы тылбаастаан көрбүттэрэ. Ол кэмҥэ сахалыы тылынан сурук да, туох да суоҕа. Нуучча чиновниктара саха тылын дикардар тыллара дииллэрэ. Ол эрээри саха тыла олус баай уонна күүстээх тыл. Ону Өлүөнэ өрүс сүнньүгэр нуучча ыраахтааҕыта олохтообут дьаамсыктара уонна көскө кэлбит нуучча бааһынайдара бэрт кылгас кэм иһигэр сахалыы кэпсэтэ уонна тиһэҕэр тиийэн, сахатыйан хаалыылара туоһулуур диэн төрөөбүт сахаларын тылын ытыктыылларыгар, кичэйэн үөрэтэллэригэр ыҥырбыта. Николай Васильевич уруога бэрт түргэнник, оҕолору сылаппакка ааспыта. Биһиги өбүгэлэрбит XVII үйэҕэ нуучча казактара кэлэллэригэр, нуучча судаарыстыбаларыгар холбуулларыгар суруга суохтара. Ол да буоллар саха тылыгар сурук-бичик диэн өйдөбүл баар. Онтон өйдөөтөххө, быдан өрдөөҕүтэ биһиги төрүттэрбит бэйэлэрэ суруктаах-бичиктээх эбиттэр эбэтэр суруктаах-бичиктээх норуоттары кытта билсиһэллэрэ эбитэ буолуо. Оннук эрэ буолан сурук-бичик диэн тыл күн бүгүҥҥэ диэри баар. Российскай наука академиятын учуонайдара бэчээтинэр кириллица алпаабытыгар олоҕуран Онно кыайан бэриллибэт саха тылын Ү, Ө, Ҥ, Һ уонна Ҕ дорҕооннорун үрдэлигэр точкалары уонна тириэлэри туруортаан оҥорон көрбүттэрэ. Онно олоҕуран 1698 сыллаахха Казань куоракка аан бастаан аҕабыыттар «Саха тылын букубаара» диэни бэчээттэппиттэрэ. Ол оҥорбут букубаардарынан саха оҕолорун ааҕарга-суруйарга үөрэтэр кыахтара суоҕа. Саха уобалаһыгар баар оскуолалар бары нуучча тылынан үөрэтэллэрэ. Национальнай оскуола диэн ол кэмҥэ суоҕа уонна көҥүллэммэт этэ. Онон ол букубаар туох да туһата суох хаалбыта. Николай Васильевич 10-11 саастаах кыра оҕолор өйдүүллэрин курдук кэпсээбитэ, ону оҕолор эмиэ олус сэргээн истибиттэрэ. Ити курдук Николай Васильевич үөрэтэр оҕолоругар хас уруок аайы саха тылын туһунан үгүс билиини уонна тапталы иҥэрэрэ. Төрөөбүт тылларын ымпыктаан, чымпыктаан билэллэригэр, үөрэтэллэригэр көмөлөһөрө. Үөрэх дьыла бүппүтүн кэннэ иккис кылааска оҕолор үөрэппит конспектарыгар олоҕуран «Төрөөбүт саҥабыт родная речь» диэн иккис кылааска ааҕар кинигэни оҥорбута уонна үөрэх наркоматыгар киллэрэн Василий Назарович Чемезов наркомҥа туттарбыта. Василий Назарович бу быйыл төрөөбүт төрөөбүт саҥабыт диэн иккис кылаас үөрэнээччилэригэр ааҕар кинигэни оҥордум. Баһаалыста көрүҥ уонна сөбүлээтэххитинэ бэчээттэтиҥ диэбитэ кини. Николай Васильевич, үчүгэй, махталлаах үлэни оҥорбуккун, хараҕым ыалдьар, ол эрээри ааҕыам уонна дьоннорбор аахтарыам, диэбитэ нарком. Биллэн турар, быйыл саҕаланар 1946 1947 сыллааҕы үөрэх дьылыгар кыайан бэчээттэммэтэ буолуо. Оҕолор ааҕар кинигэлэрэ элбэх ойуулаах буолара наада. Ону худуоһунньуктарга оҥотторуохпут уонна ойууларын кырааскалаах гына бэчээттэтиэхпит.